Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play Uncharted 2 Among Thieves uff Pälzisch. Und hier hat er mich jetzt wieder rausgekickt. Naja, Aufnahmetag, neues Glück und so. Und ich glaub, hier können mer nämlich gucke, oder? Wo die Leit ursprünglich waren. Sind do noch welche? Okay, do kommen mer eh nimmi hoch. Na gut. Hätt jo sei kenne, dass hier noch irgendwas Schönes, Optionales uff uns wart, weil ich hab schon länger kein Schatz mehr gefunne und mich juckt's in meine Schatzsucherhänd. Ausschwärmen! Ausschwärmen, natürlich. Bin ich immer. Ja, ich bin doch immer super vorsichtig und ich hab grad keinerlei Waffe parat. Geil. Das heeßt, ich muss mal Waffe von dene Knechte organisiere. Dafür sollt ich vielleicht hier runnergehe und mal bissel, Ich brauche eine Waffe. Schon was gefunden? Bissel, oh ja, ich bin super leise. Ich ramm hier jeden Scheiß um. Komm her, du Ultraknecht. Cool. Ja, das war cool. Das war tatsächlich cool. Jetzt hab ich mir zumindest mal e Waffe organisiert, das is gut. Da is der nächste Ultraknecht. Irgendwas gefunden? Ja, deinen Tod. Bis dann. Genau, bis dann. Sehr schön, zwo Granate schon erbeutet. Hey! Ja, jetzt langsam fehlen da wohl die Kamerade. Ja, das laaft doch gut. Im Vergleich zu meiner Ultima Weapon Final Fantasy Aufnahme, die ich grad ewe vorher gemacht hab. Boah, ich war so am Verzweifle, ihr liebe Leit, das glaubt ihr mir gar net. Okay, der Knabe hier hat en Helm uff. Ich glaub, Uncharted laaft eh wie am Schnürche, weil das so was Lineares is, so was Schönes. Und sowas laaft oft wie gschnitte Brot. Zack. Okay. Ich wollt grad sage, also wenn der mich jetzt net bemerkt hat, dann is der so richtig dumm. Oh Mann, du Arschgeig. So. Komm. Na also. Also. Manometer, die halten aber auch was aus, die Kerle. Wenn die gepanzert sind. Nee, Quatsch, die MOS will ich gar net. Huch, wo sind da noch welche? Hui, du bist ja noch. Okay, Belohnung freigeschaltet. Na also. Okay, gehen wir zu dem Wasserturm. Das mache mer doch. Das seh ich ach so. Jetzt bin ich wenigstens wieder mit meiner Lieblingsfrau hier zusamme. Dass ich sie alle allein geschafft hab? Beeindruckt? Ist nicht das richtige Wort. Ein Schatz, ein Schatz. Ui, was was Schönes. Ein nepalesischer Bronzelöwe. Findet man auch vor jeder China-Restaurant. Ja, sehr geil. Sehr, sehr geil sowas. Ich mag sowas total gern, so asiatische Fabelwese. Ach so, japanische Tengu find ich super spannend. Oder so chinesische Hundedämone beziehungsweise Hundeschutzgeister. Und ach so nepalesische Sache find ich super, super spannend, sowas. Ach ja, ich mag die Kunscht, ach. Sehr schön. Die antike Kunscht oder mittelalterliche Kunscht in asiatische Länder is ach wunderschön. Vor allem so japanische und chinesische Tuschezeichnunge sind ach wunderschön. Sollte ma ach net unnerschätze, sowas. Okay. Jetzt müssen ma hier lang? Ich weiß es net. Ah ja, hier können ma Reiwerleiter mache. Reiwerleiter, natürlich. So. Siehst du was? Da ist eine Feuerleiter, aber ich komm nicht ran. Na dann. Hups. Wenn du oben bist, tritt sie zu mir runter. So, jetzt kann ma wieder Arsch gucke. Und die kann's ja ach. Zack. Bitteschön und Dankeschön. Yay. Geil. Ne, die is ma ach wesentlich lieber als die Chloe, muss ich sage. Die is einfach ehrlicher. Die Chloe, das is halt so Diebestussi. Mag sei, dass die angeblich schärfer sei soll oder sowas. Das is mir eigentlich relativ egal, wie die Mädels do aussehen. Der Charakter zählt dann doch mehr. Und die kann so scharf sei, wie se will. Wenn se Verräterin is, dann hat die sowieso bei mir verschisse. Egal, ob die scharf is oder net. Sie hängt fest. Und Ich glaube, sie ist von Elena, der anderen Seite blockiert. Die Elena hier is zwar ach so, Okay, ich suche einen anderen Weg. Okay. Und den Weg frei. Natürlich. Gute Idee. Die Elena is zwar ach so, oh, ich brauch Nervenkitzel, damit mein Leben was wert is, Tussi, aber die is ma immer noch erheblich lieber als die Chloe. Zack. Weil das is wirklich e mieses Stück und eine Egoistin. So, was is dann noch? Hier hab ich net hier irgendwo en Schatz gesehe, genau. Oh, geil, das is eine Jadeuhr, ne, oder sowas. Lotusgefäß der Yuan-Dynastie. Geil. Soll wahrscheinlich Jade oder bemalte Keramik sei. Ich weeß es net. Könnt ach grün lasierte Keramik sei. Aber ein Jade, ja, das is Keramik. Okay, es is grün lasierte Keramik. Ich hab schon gedacht, das wär ein Jadegefäß. Das wär natürlich wesentlich geiler. Aber man kann net alles hawwe. Grün bemalte Keramik hat aber ach sein Reiz. Das kann euch jeder Archäologe sage, der ach hier zu Lande gräbt und neuzeitliche grün lasierte Keramik findt. Das is ach e sehr schöne Ware. Definitiv. Also auf jeden Fall eine sehr schöne Ware. So, könne mer hier hoch oder geht's dann hier weiter? Ich glaub nämlich, der Schatz war eher optional. Ich mein, also hallo, komm, Nathan, do kannsch doch ach vorbei. Das is doch ach absolut kee Thema. Zack, zack, na. Do könntsch doch owwe drüber klettere. Das is doch absolut kein Ding. Do müsse mer doch jetzt net hier die groß Affe-Mania wieder starte. Affesprung. Zack. Jahre im Zirkus zahlen sich aus. Genau. Sehr witzig. Ich komm vielleicht vom Zirkus, aber du bist hinter Gittern. Der war lahm. Ich find eher der Spruch von Jahre im Zirkus besser. Okay, okay. Wie geht's jetzt hier weiter? Kann ich von hier aus rüber springe oder macht er wieder Kniddeldiddeldi? Das wird sich zeige. Ich wag's einfach mal. Ne? Hey, wie läuft's mit der Tür? Scheiße. Okay. Nee, das will er irgendwie ach net so richtig. Okay. Ah, von do aus kann ich wahrscheinlich rübergehe, oder? Von dort aus rüberspringe. Oder? Nee, das möcht er ach net so wirklich. Ich glaub auf jeden Fall, hier bin ich richtig, aber was hab ich denn hier zu mache, verdammt nochmal? Nee, do hinne mag er ach net hin. Hey, sei mal ein Gentleman und öffne die Tür. Ja, das hab ich doch vor. Ungeduldiges Mädel. Warum? Warum? Was is denn hier falsch? Ich probier's doch. Ich probier's doch echt. Aber ich weeß net, wo ich wieder lang klettern soll. So viel zu Uncharted wird entspannter. Verdammt nochmal. Jetzt weeß ich wieder net, wo ich lang muss. Helfen Sie Elena bei der Tür. Das is natürlich wieder die Hilfe, die ich mir erhofft hab. Hey, hier oben. Denk an die Tür. Ah, ach so, Dummkopf. Natürlich. Na bitte, versuch's jetzt. Ich vergess das als, dass man sowas mache kann. So ein dummer Quatsch. Dann kann ich jetzt bestimmt von do auf die Brück springe oder so. Bin beeindruckt. Oh nein, hey, da ist jemand. Oh. Mist. Hallo jemand. Da oben links. Ja, ich seh schon, dass dort zwee sin. Ja, und obe rechts sin se ach noch. Ja, komm her, dich mach ich fertig. Zack. Oh, jetzt muss der nochlade. Okay. Da is der. Wo sin se wieder, diese irisch-italienische Söldner? Ah. Komm her, du italo-irischer Söldner. Komm her. Haha, Kopfschuss, aber nur der Helm abgesäbelt. Zack, jetzt aber nochmal en Kopfschuss. Und der hat sei eigene Kischt kaputt gemacht. Komm her, Bandana Man. Reloaded. Ey! Ey! Hör uff! Säckel! Mist! Mistkerl! Ich geb dir Deckung! Ja, danke. Ja. Na, komm schon. Komm schon. So, lad nochmal schnell noch. Ich glaub, der do kann mir eher was. Zum Glück sin die blöd und gehen aus ihrer Deckung. Oder schießen einfach mal wild rum. So. Da. Bitte. Aber jetzt. Okay. Dankeschön, Herr. Okay. Ach Gott, zu was er Sprünge, dass er fähig is. Der Kerl. Vorjahresmodell. Das wollte ich schon lange. So. Jetzt noch emol. Jetzt mag ich aber nochmal die Type fleddern. Noch e bissel Munition rausschlache aus dem Ganze. Und Granate. Nee, die mag ich net. Ich mag die 92. Okay, sehr schön. Das Dragoner-Präzisionsgewehr, das kann ich jetzt ach net gebrauche, denk ich. Immer zu wenig Schuss bei dem Ding drin. Das is sehr schad, wie ich find. Okay. Kenne mer do noch rüber affe? Jawohl, das kenne mer. Kenne mer nämlich do ach noch die Type fleddern. Awwer en Schatz oder so gibt's hier leider nicht. Dann gehn mer hier wieder weiter im Gebiet. Un die Leder hoch. So. Super, wir sind beim Wasserturm. Geil. Ja, geschafft. Okay, runter. Gibt's auch einen Plan B? Nee, natürlich net. Da ist sie. Flynn hat sie. Hast du Zweifel? Nein. Okay. Ich glaube, die wollen aufbrechen. Wir müssen uns beeilen. Ich gehe da jetzt runter, allein. Nate. Warte, warte, hör mir zu. Du hörst nie zu. Du gehst jetzt da rüber und holst uns einen von diesen hübschen Geländewagen. Geländewagen. Du machst den Fahrer. Ich gehe da rein, schnapp mir Chloe und du kommst dann kurz danach Mit dem Fluchtwagen. Mit dem Fluchtwagen. Ja, ist klar. Dir auch? Glaub schon. Los. Ups, okay, do kann ich nimmi hinnerher. Ah, was mach ich denn? Was mach ich denn do wieder für en Quatsch? Okay. Dann sehe ich dich, wenn ich dich sehe. Ja, wir sehn uns uff der annere Seit. Okay. Na gut, das schaffe mer schon irgendwie. Mit der Pistol macht er das. Do kennt der nix, der Typ. Unglaublich. Okay. Ich liebe den Geruch von Ziegen am Morgen. Von was? Von Ziegen? Das hab ich ewe net richtig verstande. Ziegen oder Ziegeln? Ziegeln wär ja noch irgendwie vertretbar, aber von Ziegen am Morgen? Pfui. Ach ja, ach ja. Weiter geht's, weiter geht's. Aber hier net. Doch, hier gibt's en Schatz. Oh, e Krönche. Juwelenbesetzte Statuenkrone. Die kann er sich dann später uffsetze, wenn er's geschafft hat. Und kann damit zum Burger King reigehe, um denne mol die Nas lang zu mache. Ich hab die besser Kron. So, hier kann ich ja bestimmt hochkraxle, oder? Warum kann ich das net? Geschafft. Geschafft. Ja. Okay, wie geht's dann hier weiter? Verdammt doch mol. Ah, Mist. Heut is irgendwie Ärgern wir Yankee Aufnahmetag, kann das sei? Zuerscht bei Final Fantasy diese Ultima Weapon Aufregungspleite. Und hier is jetzt aa net grad besser mit diesem ständige, wo geht's weiter zum Klettern Wege. Hauptsach mol gstöhnt wie e Sau. Do kummt er aa net durch. Do is die Lücke eefach zu dünn. Do kummt er net durch. Das kann der net. Ah, ich mein, klar, do is ma aa viel zu fett für so e Lücke. Das geht net. Ah, verdammt. Ich brauch en Tipp. Das is schon etwas erbärmlich. Aber ich brauch tatsächlich wieder en Tipp. Kann ich das Ding bewege, oder? Ja. Okay, na also. Ich bin doch ach ein Knödelkopp. So. Hi. Knechten-Action, oder wie sieht's aus? Nee. Derzeit seh ich noch nix an Knechte. Ach Gott, kreisch doch. Emol wieder nix. Und do is ach nix. Ich guck mich noch mol e bissel genauer um. Nee, ich seh nix blitze oder so. Also en Schatz hab ich jetzt net verpasst. Zum Glück bin ich also orientierungslos, weil dann komm ich in jedi Sackgass rei, die's gibt. Und do find ich natürlich dann ach also mol optionale Schätze. Also ach, ein blindes Huhn findt mol e juwelebesetzti Statuenkrone. Wie im richtige Lewe. So. Do muss ich wahrscheinlich hochklettern. Oder? Muss ich? Ich kann's net sage. Och, is das mies. Der offizielle Ärgern wir Yankee-Tag ist der 27.05.2017. Okay, hoch, dann gehn mer mol so riwwer. Das wär der Seiteweg, oder? Genau. Alte Affeweisheit. Verdammt, wie komm ich da runter? Och, do finne mer schon irgenden Weg, denk ich. Der höchstwahrscheinlich gewalttätig und mit Schusswaffe verbunde is. Yeah. Yeah. Hopp. Yeah. Okay. Mache mer de Affesprung. Geschafft. Geschafft. Ja. Okay. Es geht doch nix über coole Affe-Moves. So, weiter geht's. Hier runner. Da, dam, badam, badi, da, da. Der groovt ach so cool die Treppe runner, der Typ. So, Tipp. Finden Sie eine Möglichkeit, die Holztür zu durchbrechen. Schaffe mer schon irgendwie. Zur Not baller ich einfach mol druff un weck hier die ganze Knechtschaft in der Umgebung. Aber ich mag halt ach erscht emol nochmol hier mich in der Umgebung umgucke. Sunscht könnt mer doch irgendwas verpasse. Okay. Fasse mer mol hier. Hämmer hier irgendwas, was mer interagiere könne oder so? Okay, do könne mer nix mache. Do kann der sich aa net drunner durchquetsche. Do is der halt ach zu fett dafür. De Nathan der Weise. Un nee, das kann er aa net. Okay. Dann schieße mer halt einfach mol druff uff den ganze Scheiß, oder? So. Ne. Scheint aa net so viel zu bringe. Die Gelenke oder so? Nee. Dass das kein Schwein hört, wundert mich. Na gut. Ah, okay, ja, das is die etwas lautlosere Variante, bis es dann zumindest losgeht. Okay. Kann ich das alte Ding bewegen? Ziehen Sie am Hebel. Okay. Natürlich, theatralisch wie Sau, wie er is. Boah, Alter. Do war jo mei Methode mit dem Maschinengewehr schieße sehr viel leichter. Das war nicht so auffällig. Ja, genau, es war net sehr auffällig. Okay. Quatsch. Oh. Das is wie an einer Schießbude. Schieß den Knecht. Was hat denn das, Nathan? Deswegen verpasse ich doch meinen Zug. Er is ja schon irgendwie en klorer Kerl, das muss ma em losse. Irgendwie muss ma's em ach losse. Es is dann doch irgendwie en klorer Kerl. Zack. So. Ach Gott, und was e Musik wieder. So. Ja, ich mein, wie gesagt, er is halt wirklich so en Grabräuber-Typ, aber uff der annere Seit muss ma em doch losse, dass es irgendwie dann doch en klorer Kerl is, wie gesagt. So. Jetzt hole ma das Ding wieder. Schrotpistole. Wohl eher die Schrottpistole. So, zack. Wie gut, dass die immer unendlich Handlanger hän, die Leut. Männer, wo bist du? So, zack. Scharfschütze immer zuerscht ausschalte. Behaltet ihn im Auge. Die schließe ma schon viel zu dicht uff, die Type. So, das Sackgsicht aa noch. Oh, uah. Oh, das sieht bös aus. Scheiße! Ach du liebe Zeit, jetzt kumme noch die Colonial Marines aus Warhammer 40K. Zug ist weg, Chloe sitzt drin, Elena ist spurlos verschwunden. Jetzt noch diese Mutanten. Diese Mutanten. Geil. Okay, komm. Und auf Zeit! Na los! Spring rein! Sehr geil. Ich mag das immer am liebschte, uff so em Humvee zu ballern. Und? Hast du einen Plan C? Ja, gib Gas. Was? Ich spring auf den Zug. Bist du total verrückt? Fahr einfach nah genug ran. Das beantwortet meine Frage. Drück schon drauf. Okay, geil. Und wie bitte willst du sie von dem Zug runterbekommen? So weit hab ich doch nicht geplant. Das is dann Plan D. Natürlich. Okay. Okay, auf geht's. Halt dich fest. Noch ein Stück. Warte. Jetzt! Spring! Boah, Alter. Okay, danke, Elena. Boah, okay. 13. Zügiges Vorankommen. Ach ja, müsse mer wohl hier entlang. Und dann von owwe irgendwo in e Abteil reisteige, oder? Do kann ich do ach rei ins Abteil. Ja, do kann er net über die Fenster reigehe, warum auch immer. Do owwe gibt's doch bestimmt ach irgendwelche Knechte, die was können, oder? Die hier zufällig Schichtdienscht hän. Natürlich is die im erschte Waggon. Es is jo euer Hochwohlgeboren. Ah, so könne mer ach nochmal in das Abteil do hinne reigehe. Sehr gut. Das bevorzug ich doch sowas. Im hinnere Abteil sind nämlich immer die wertvolle Schätze gelagert. Wie ihr seht, das is die Kühlerfigur hier von hinne. Und zwar eine Miniaturstupa aus Bronze. Geil. Sehr, sehr schön. Ah, das gibt en schöne Briefbeschwerer, wenn er hier fertig is mit dem Abenteuer. Okay. Oder er verkauft's und holt sich 1000 Briefbeschwerer dafür. Das wern mer sehe. Oh, natürlich, natürlich. Oh Mann, das werd schon so bös ende hier, das Ganze. Es is doch sowas von prädestiniert, dass das so richtig fies endet. Und so wie's in der Anfangssequenz wahrscheinlich war. So, zack. Aber es is schon sehr viel dynamischer, muss ich sage, als Uncharted 1. So. Und an dere Stell deet ich ach mol en Cut mache. Und mir sehn uns dann morje wieder zu Let's Play Uncharted 2 Among Thieves uff Pälzisch. Also machen's gut und bis morje. Eiern Yankee.